Halo abang-abang mpok-mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Terima kasih Natoing atas pinjaman motornya. Iya sama-sama Tan. Tapi diterima nggak Tan sama Mpok Masito? Alhamdulillah diterima. Kalau sampai tidak diterima, entah apa yang akan terjadi kepada saya. Mungkin saya akan stres atau nggak laku. Udah cepetan Tan, kawinin. Keburu dikawinin orang. Tenang saja Natoing, semua itu sudah di luar kepala. Saya tinggal menunggu masa idah. Setelah itu saya langsung gas. Oh iya Natoing, ini uang bensinnya. Udah gak usah Tan, kayak mau orang lain aja. Alhamdulillah kalau begitu. Kebetulan saya memang tidak membawa uang. Udah saya tebak tuh mah. Ya sudah kalau gitu, saya pulang dulu Natoing. Sekali lagi, terima kasih. Iya sama-sama Tan. Ya, Ustadz udah mau nikah. Lah gua kapan ya? Gua kudu semangat ini nyari kerjaan biar cepet-cepet nikah. Iya Beb, pokoknya abang bakalan berjuang sekuat jiwa dan raga dah demi menikahi Bella. Iya, hari Senin abang ada interview di gudang ekspedisi. Doain ya biar lancar. Makasih ya Beb. Yaudah kalau gitu abang mau latihan interview dulu biar kagak kaku. Yaudah, assalamualaikum. Jadi kurir udah, yang penting kerja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ustadz. Kita berjumpa lagi Natoing. Saya ingin mengundang Natoing untuk menghadiri acara pernikahan saya esok. Lah, siap Tan. Pasti hadir saya. Kali aja nular. Baiklah kalau begitu. Saya lanjut mengundang yang lain. Iya Tan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Tad, somainya belum matang lagi dikukus. Saya kesini bukan untuk membeli somai. Terus ngapain Tad kalau bukan beli somai? Kan saya jualan somai. Masa mau beli bakso? Gak mungkin kan? Makanya dengarkan dulu saya berbicara. Iya Tad. Mana Najali? Ada di dalam Tad, lagi bikin bumbu. Coba panggilkan. Emang ada apaan Tad? Jangan banyak bertanya kau, sungkem. Karena orang yang banyak bertanya, sesungguhnya dia tidak tahu. Cepat, panggil. Iya. Li, Zali, Li. Ngapa Mang? Dipanggil Pak Ustadz nih. Pak Ustadz, ngapa Tan? Saya ke sini mau mengundang Najali untuk menghadiri acara pernikahan saya besok. Lah, emang udah ada calonnya Tan? Kalau belum ada, ngapain saya nikah? Yaelah, nanya doang Tan. Yaudah, besok saya datang Tan. Emang siapa calonnya Tat? Kok saya kagak tahu? Kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Ayo. Dia orang serius nanya, dia bercanda. Sudah, besok juga Nasungkem tahu siapa calonnya. Oh iya, jangan sampai tidak datang ya, Najali. Iya Tan, pasti saya datang sama Sungkem. Ada makanannya nggak Tat? Kalau makanan, bawa saja bekal dari rumah. Soalnya saya nggak punya anggaran untuk menyajikan makanan. Pakai MBG aja Tat, biar gratis. Kamu pikir saya sekolahan? Gimana kalau pakai somai saya Tan? Bukannya saya tidak mau, tapi uang saya tidak cukup. Hanya cukup untuk biaya nikah saja. Itu juga boleh minjam sama Poleha. Yelah, gratis dah buat Ustad. Anggap aja saya lagi berbagi. Subhanallah. Yang benar Najali. Iya benar Tan. Kamu memang adik yang baik hati. Maksud saya anak yang baik hati. Mudah-mudahan keberkahan selalu bersamamu, Najali. Amin. Ya sudah, kalau begitu saya permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Yakin lu, Li, mau gratisin somai lu? Yakin lah, Mang. Udah lama kan kita kagak berbagi somai. Berarti lembur dong gua. Loyalitas lah. Lembur siapa yang mau bayar? Wah, gua bikin bumbu lagi. tuh ya. Dari dulu loyalitas mulu. Loyalitas, loyalitas, tek kucing. Gimana saksi? Sah. Sah. Hah? Sah. Akhirnya, sekian bulan abang menunggu masa Aidah. Akhirnya kita resmi menikah, adik. Iya bang, terima kasih udah membuktikan keseriusannya ya. Sudah pasti itu. Jangan lupa live TikTok Tad, malam pertama. Langsung saya gip singa megalodon. Kek. Udah cepetan wer nikah. Emang kagak mau lo merasakan surga duniawi? Kau aja udah ngerasain surga duniawi no. Gila, ntar juga kalau waktunya nikah. Enak banget wer, enakan itu sama duka-duka jengkol. Wah. Jangan ditunda-tunda wer, ntar jadi dosa. Buset, bujangan lagi ngajarin bujangan. Ngacaing, lu aja belum nikah. Kek. Subhanallah, ada-ada saja kalian. Saya doakan, Natoing, Nadoer, semoga kalian cepat-cepat nikah. Amin. Woi, udah dimakan, somainya keburu adem. Baik Najali, ya sudah, ayo kita makan somai dulu. Sayang, kalau tidak dihabiskan, mumpung gratis. Wer, doer, wer. Ngapain? Lah, lu mau kemana, Ing? Pakai seragam perjuangan? Gue mau interview, wer. Buset, lu mau kerja? Iya, wer. Emang gue mau begini-begini aja. Kagak cocok lagian lu kerja. Lu cocoknya di air, Ing. Kek. Udah, wer, to the point aja. Gue minjem duit cepet buat ongkos. Ntar kalau gue udah kerja, gue ganti. Gila, kalau minjem pasti kagak lu ganti. Tega amat lu sama gue, wer. Sekian tahun kita berteman, jadi begini wujud asli lu, wer. Udah gue bagi aja nih, 200, kagak pakai minjem. Kalau minjem kagak bakal lu ganti. Nah, ini baru sahabat bagikan pecebong. Ternyata baik juga wujud asli lu, wer. Ya udah, makasih ya, wer. Iya, sama-sama. Bismillah,